Tere, mina olen Markus, ma olen analist Markus, tegelane ja te vaatate järjekordset Markuse arvutimehele lahutuse videot. Mis operatsioonisüsteemi me seekord vaatame? Võib-olla te pealkirjast juba lugesite, te kindlasti lugesite, aga see on veider opsüsteem nimega Sailfish OS või Sailfish OS või Salesfish OS või kuidas iganes seda hääldate. Ja selle arendaja on Jolla, Polla, mida iganes. Ja põhiline asi, mida ma selle opsüsteemi kohta ma tean, on see, et seda tegid meie head sõbrad soomlased. Nii et see tuli välja opsüsteemist nimega Migo, mis oli kunagi ka üsna populaarne opsüsteem. Tänaseks Sailfish OS on nagu üks veider Linuxi põhine mobiilopsüsteem, nagu ka Android. Nii et, ja see töötab ARM-protsessorites, mis pärast ma sain ka selle siin Android seadmes tööle. Nii et käivitame selle. Ja kui te näete Google logot, ma tegin sellest ka video varem, aga ma miskipärast ei lasknud selle õige Markustega täna videona välja. Nagu te näete, LED tuli läks põlema, miks ma selle pihta ei fokuseerinud, ma ei tea. Aga siin see opsüsteem siis on. Ta on kohe hetke pärast tagasi. Praegu on see, nagu te näete, siin on erinevad ambientid. See on üks kõige huvitavam funktsioon selle opsüsteemil. Praegu panin kogemata Freedomi peale. Siin on omas work ambient ja sailing, Salamonair ja silent. Mida mina pakun, mida need ambientid teevad, on umbes niimoodi, et nad muudavad teie seadme välimust, samal ajal muutes teie seadme sealistusi. Nii et see on väga huvitav funktsioon. Paneme hetkel porti peale, sellepärast, et meil absoluutselt toimub pidu. Ja selle peal enne oli. Ja lilla nüüd tegelikult inimestele väga meeldib miskipärast. Aga asume asja kallale. Mis meil siis on? Kõik rakendused peale komponentide on poest alla tõmmatud, nii et alustame sisse ehitatud rakendusest, nagu see telefoni rakendus. Nii et saame sisestada telefoni numbri, see on ka põhiline kasutaja-ID selles opsüsteemis. Oleks pidanud kõigepealt näitama õpetust, kuidas see opsüsteem tegelikult töötab. Nagu te näete, naljakas on see, et kui ma esimest korda nagu installisin selle opsüsteemi, siis ei olnud nagu valikut vajutada X-i. Nagu ma olen nagu miljon korda seda opsüsteemi kasutanud, aga ma pean kogu aeg tutoriali läbima nagu päriselt ka. Nagu te näete, siis see on lukustusekraan. Ja kuidas põhiline liides töötab, on see, et te saate siit swipe'ida äärest. Ja siis te saate koju, mis täitab kõiki sinu minimeeritud rakendusi. Me saame juurdepääsu elementidele ja teadetele ja sotsiaalasjadele. Saame tagasi nipsata, et minna koju ja juba oskame midagi. Järgmisena me saame avada rakenduste listi, mida me juba tegime.
saame swipe'ida alla, et see kinni panna. Siin on minimeeritud inimeste rakendus, me saame sinna puudutada ja me saame äärest nipsata, et see kinni panna. Nüüd see opsüsteem, ma ei kasutaks seda enda põhilise opsüsteemina. Kas teate miks? Sellepärast, et mõnikord ma lihtsalt nühin enda ekraani ja ma swipe'in ennast nagu rakendusest välja. Lihtsalt sellepärast, et see puutetundlik ekraan reageerib minu nühkimisele. Nii et see on väga täitsa absurdne disain, aga hei, see on kasutajasõbralik, nagu nad väidavad. Galerii rakendus on siin. Puudutada, et avada ja nagu te näete, siis täpselt üleval näitab sisendleht, et see on kuskil sisendlehes. Ja see ongi see, millest ma rääkisin, swipe'i paremale. Sa võid ükskõik kust kohast swipe'ida. Lihtsalt kui see ekraani pühid, siis sa lihtsalt swipe'id ennast sealt leheküljelt välja. Well done, now you know that the top on the top left indicates that you are in a subpage and swipe to right moves you to previous view. Absoluutselt. Nagu näete, see on telefoni rakendus. See näitab helistamise ajalugu või kõnelogi. Nagu näete, siin näitab, kuidas ülemise menüü, pullimenüüd tootavad. Ja see minu sealt natuke vibreerib ka, mis on väga huvitav. Ta on minu kord. Nagu te näete, see töötab. Järgmisena viimane õpetus, kuidas vastata kõnedele. Jep, see ei ole päris kõne, aga keda huvitab. Nagu me saame siit vastata. Me saame swipe'ida üles, et ignoreerida. Mul ei ole SIM-kaardi sisestatud, seepärast ma ei saa nagu teile näidata, kuidas helistamine lähetab, aga ma saan hädaabis helistada, ma arvan. Tegelikult ma peaks saama, aga vaatame. Ma ei hakka parem testima, sest mul hädaabi vaja ei ole. Ja ma ei taha hädaabi keskuse aeg raisata. Sõnumid. Saame saata uue sõnumi, mingi SMS-i või midagi. Siin on saaja ja seal on sõnum. Hi. Nüüd jällegi mul SIM-kaart ei ole sisestatud, aga kui oleks, siis see absoluutselt töötaks. Ma lõikan selle väikese osa välja, sest see näitas minu isiklikku informatsiooni ja ma ei taha, et te näeksite mu isiklikku informatsiooni. Igatahes järgmisena me vaatame brauserit. What does the browser say? Ja külastage minu ajabeebi aadressil narkustegelane.tk. Nagu te näete, see on minu ajaveeb. Oh my god. Ja wow. Okay. Oh my god, ma pean seda ei pea ka tegelikult see 2012 NBD inimesed oma lakut on 53% peab vast välja. Kui jäsku see patarei jälle tühjaks, siis on mingi 50% pealt, see oleks väga kurb. Mis on ka juhtunud sellepärast, et see aku on 1 miljon aastat vana ja see annab teada enda vanusest. Need on minu kanalid, absoluutselt vaadake igat üht neist. Aga jah, mu ajaveeb on saadaval ka inglise keeles.
okei. See oli Pekke saate viga, aga te näete, see on täiesti inglise keeles kõik. Wow, kas te nägite seda? See on täiesti inglise keeles kõik. Wow, kas te nägite seda? It was the glitch. See oli Rike, kas te nägite seda? Ma arvan, et see on Rike. Kas te arvate, et see on Rike? Ma arvan, et see on Rike. Aga Minecrafti ajaveeb. Kui logo kunagi otsustab ilmuda. Ja ma sain aru, ma kasutan alati küpsiseid. Mulle meeldib, kui minu järele nuhitakse. Igatahes minu tüüpiline postitus siin ajaveebis, nii et saate postitada kommentaare. Nii et jah, tagasi. Järgmisena me jätame selle hetkel minimeerituks, on kaamera. Jep, täiesti emotsionaalne. Kus on selfie kaamera? Siin ei ole selfie kaamera. Hooli mooli. Okei, te nägite vist seda. Järgmisena inimesed, mis on põhimõtteliselt kontaktid, ma arvan. Jep. Aada vist võtab selle minu Google'i kontot. See on loll disain, kui rakendused seda teevad. Poodi, ma ei tea. Ma külastan seda väga tihti. Poodi. Okei. Kas olen see rakenduse ära parandanud? Tuleb välja, et ei ole. Jube kahju. Perfektne ajastus mingisuguseid lolle vigu rakenduses panna. Mis asi on see marketplaces? Apps, latest. Oh, I see. Office. Holy moly, there are Office apps. Wait a second. Where's my presentation creator? My Notes Plus. Okei. Et see oli mingi pood, nüüd ma tahan demonstreerida, kuidas sulgeda kõiki rakendusi. Kabumdi! Järgmisena galerii. Videod. Pagamõtteks. Neil on sealt rakenduses YouTube puupide mängija. Tutorialit me vaatasime, vaatame kella ka. Ja ma tean, et on ühe rakenduse vahel, aga jah. On siis alarmi rakendus. Terminal. See ei ole õige Linuxi distro, kui sellel terminal puudub. Ma teadnudki, et sellel on LS. Nagu see ei ole teie tavaline bash või midagi.
haapajooki on selle versiooni koodnimi või varjunimi. LS 12 new emails, oh my god, I m missing out. Kes spämmab mind jälle kommentaaridega? Kui te näete, siis see näitab ka täppidega kaustasid. Nii et jep. Kui te nagu teate natuke Linux, siis teate, et täppidega kaustad on peidetud. Kaasa arvatud praegune kaust ja eelmine kaust. Et kus kaustas me oleme? Me oleme Nemo kaustas. Ja Nemo on väike kasutaja mingisugune siin Sailfishis. Ma ei tea miks, aga see on Nemo. Tere Nemo, kui sa vaatad. Okei. Siis on huvitav rakendus, mis on nagu mõeldud arendajatele, kus te saate erinevaid komponente proovida ja vaadata nende näiteid. Ütleme näiteks, kuidas kasutada komboboksi. Nagu see on siis komboboks selles opsüsteemis. Ma isiklikult ei nimetaks seda komboboksiks. Nimetaks seda rohkem nagu menüüks. See on siis menüü. Protsessi indikaatorid. Jep, absoluutselt. Järgmisena vaatame mõnda rakendust, mida me oleme puhast installinud. Kahjuks me ei vaata failibrauserit, kuigi ma ilmselt tegin sellest ülevaate enda eelmises katses teha seda videot. Ja siis see nagu natuke töötas. Aga jah, e-post, oh my god. Jep. See on näide mingist e-postist näitab pilte. Forgetis! Järgmisena YouTube puupide mängija. Jep. Siin on minu videod ja minu kaanepilt, mis on very nice. Vaatame näiteks Notepad with GUI and mouse. Ma pean mainima, et iga video puhul see ei tööta, aga milliste videote puhul see töötab? Rakendus. Omaga see töötab. What? See oli toite nupp. Nagu päris YouTube'is sa ei saa nagu. Ma ei tea, kuidas see helitugevuse moodi töötab, aga see töötab nagu Android, siis see on idiootsus. Nagu te näete, täiesti töötab. Nüüd huvitav funktsioon, mis sellel rakendusel on video allalaadimine, nagu te näete, siis te saate selle allalaadida või lingi lõikelavale kopeerida, mis tähendab, et ma ei tea, te saate mingi video aadressi kuskile pastida ja oma brauseris juhul, kui video stream ei leita.
mis on väga, kahjuks väga sagedane selle rakendusega. Igatahes see laadib alla päris kiiresti, sest see on väga lühike video. Absoluutselt. alla 10 minuti, siis tuleb päris kiiresti alla. Nii et YouTube, palun ärge tehke 10-minutilisi videosid. Need laadivad mul liiga aeglaselt alla. Igatahes saame edasi kerida nii palju kui saame. Kui näete, siis see on tõesti funktsionaalne. Akut on 53% ikka veel, mis mõttes? See on natuke kahtlane juba. 53% nagu 24/7. Teaduslik kalkulaator. Üks asi, mida ma ei tea, kuidas selle kalkulaatoriga teha, on muuta radiaanit kraadideks. Absoluutselt ma ei tea. Järgmisena vaatame meediumid. Te näete, mul muusikat kahjuks ei ole, kurb, aga see esitaks tõesti absoluutselt hästi muusikafaile. Järgmisena lindistaja. Lindistaja on võimeline su häält lindistama ja seda hiljem uuesti esitama, mis on tippklassi tehnoloogia. Ja kui te soovite seda salvestust ära kustutada, sa saate all hoida ja vajutada. Ma ei tahtnud ümber nimetada, ma tahtsin valida selle faili ja vajutada delete. Ja jällegi tavaline funktsioon saab süsteemis. Oota 5 sekundit või loob kohe, enne kui tuumapomm reageerib midagi. Järgmisena Wi-Fi analüüser. See oleks õige opsüsteem, kui selles ei oleks Wi-Fi analyzerit. Nagu reaalselt. Ilm. Võin nii palju öelda, et see näitab minu asukoha ilma, aga kuna ma ei taha vaadata, kus ma elan, siis ma ei näita teile seda. Märkmik, kas siia saab joonistada? Select color. Oh my god. Make it green. Ja see oli mu eelmine test, aga it's green. Okei. Satisfaction. Okei. Dokumendid. Nagu ma ei tea näiteks, ma ei tea mingi TXT failid või midagi, doc failid. Ma absoluutselt ei tea, mis dokumente see opsüsteem toetab. Kalender. Kui me saame swipe ida, valida kuud. Saame tänase peale, kus me juba oleme. Läheme. Nagu teise kuu peal kaotada tei ja me oleme tänase peal. Järgmine asi, mida me vaatame, on seaded. Üks asi, mida ma vahele jätsin absoluutselt. Jällegi ambiendid. Siin on veel neid. See on freedom, miskipärast ta teksti ei näita. Ja nagu te näete lemmikuid, ta näitab siin. See ei ole isegi freedom, see on väike seadustus. Ma ei
ei tea, võtame värske, sest mulle meeldib roheline. Set ambience. Nüüd kõik on roheline, nagu te näete. Ja nagu te näete, siis te saate valida erinevaid seadistusi, nagu näiteks toonide helitugevus, erinevad toonid. Ütleme, mida ma tahtsin vaadata teiega kuulata, on helinad. Sest videost saab jälle pooletunnine video, mitte nagu 2-3 pooletunnist videot, nagu eelmine kord juhtus, mis on väga kurb, tähendab väga hea. Aga vaike seadistus on jolla, praegu kuuleme A-loed. Ausalt öeldes ma ei tea, kes seda helinatooni endale kõne helinaks tahaks. See on nagu vaike helin. Makes me cry. Makes me cry even more. Shut up, please. See ei ole helisüsteemi demonstratsioon, eks ole, see on laim, nagu see värav. Mis värv on Nadeshiko pink? Võib-olla monteerija Markus näitab. Need on alarmid. Ja need on sinu äratustoonid, nii et jep. Need on siis toonid, mis on ilmselt teadjate jaoks.
ja see on see vaike helin teadete jaoks. Väga hea. Järgmisena meil on mäletate Windows Messengeri, seal sai samamoodi seadistada sinu olekut. Aga siin uuendusi on 2.0.5.6 haapa jooki. Neile, kes aru ei saa, siis 2VLAN on Wireless Local Area Network. Oh my god! Ühesõnaga Wi-Fi. Ja siin seadmes on ka lubatud arendaja režiim. Ja yeah. Igatahes põhimõtteliselt vaatasin kõike, mis loopsüsteemil pakkuda on. Me saame YouTube'i vaadata, saame kõike teha, mida me tahame. Nüüd üks asi, mida ma tahan selle loopsüsteemiga teha, on, mida ma eelmine kord hakkama ei saanud, on Google Play poe installimine. See saab olema täielik õudusunenägu, aga ma loodan, et ma saan sellega hakkama. Igatahes tavalise poe tööle saamine nagu pärast installimist oli ka juba nagu õudusunenägu. Nagu see tähendab, mul oli konto olemas, nagu, et poodi kasutada. Aga selleks, aga miskipärast pood ei tahtnud midagi alla laadida. Ja siis ma pidin kasutama terminali selle klaviatuuriga. Aga hei, aitäh, et vaatasite. Oh my god. My god. Et siis kui ma tahan, et see töötaks, siis ei tööta. Ja nüüd ma lülitan selle seadme välja. Aga igatahes, head aega. Head aega.